Bonjour les amis, on se retrouve sur ma chaîne Najwan Cooking pour une nouvelle vidéo et une nouvelle recette. Aujourd'hui, nous allons préparer le fekkas. Le fekkas est un des classiques de la pâtisserie marocaine. On en trouve toute une variété aux amandes, raisins secs, fruits confits et même salés au fromage, épices, herbes. Mais cette fois-ci, j'ai fait une version aux noix avec de petits fekkas à la saveur d'anis vert, d'eau de fleurs d'oranger et sésame. Et en préparant cette recette de fekkas, j'ai fait une petite recherche et il s'est avéré que ces fekkas nous vous rappellent les croquets algériens et les fameux biscotti ou les conticini italiens. Mais les recettes sont un peu différentes dans les arômes et le choix des fruits secs. Mais quoi qu'il en soit, les trois sont un délice. C'est un régal. Mais aujourd'hui, ce sont les fekkas marocains que je vous prépare. السلام عليكم في القناة نتاعي نجوان كوكين. اليوم غادي نوجدوا الفقاس. في المقادير غادي نحتاجو 100 غرام تاع جلجلان محمر، ثلاثة تاع البيضات كبار، الا ما كانوش انا هنايا درت 4 صغار، كاس سكر اولا 125 غرام سكر، نص كاس زيت ونص كاس زبده دايبه، 150 غرام نتاع الكركاع، جوج معالق نتاع النافع، sachet نتاع الخماره 8 غرام، و sachet نتاع سكر vanillé، ونص كيلو نتاع الفرينه، واحد 3 نتاع المعالق نتاع مزهر. Donc pour les ingrédients, il nous faut 100 g de sésame torréfié, 3 œufs, s'ils sont petits, vous utilisez 4, un verre de sucre, 125 g à peu près, un demi-verre d'huile et un demi-verre de beurre fondu, un verre de noix ou 150 g, 2 cuillères d'anis vert, un sachet de 8 g de levure chimique, un sachet de sucre vanillé, 3 cuillères d'eau de fleurs d'oranger et 500 g de farine, une cuillère à café de cannelle et sans oublier la pincée de sel qui fait ressortir les goûts. Donc pour la préparation, vous versez dans un saladier les œufs, le sucre vanillé, vous fouettez un peu. Et ensuite, vous rajoutez l'huile et le beurre fondu. Après, le sésame, l'anis vert en graines, les noix, les 3 cuillères d'eau de fleurs d'oranger, puis la cannelle en poudre. Ensuite, vous rajoutez la farine et la levure chimique et vous mélangez le tout pour obtenir une pâte homogène. La pâte n'est pas collante et elle n'est pas trop dure. إذا طريقة التحضير، في الأول كنخلطوا البيض مع السكر والسكر فاني، من بعد نزيدو الزيت والزبدة دايبة بلا ما نساو في الأول شوية نتاع الملح، من بعد نزيدو جلجلان والنافع والكركاع وثلاثة نتاع المعالق نتاع ماء زهر، راس معلقة نتاع القرفة، ومن مور نزيدو شوية بشوية الفرينة مع الخمارة حتى نكملو نص كيلو اللي عندنا نتاع الفرينة، والعجينة ما خصها تجي لا طرية لا قاصحة. من بعد كنقسموا العجينه على 3 نتاع الكويرات ونحربلوهم على شكل حربوش او لا boudin، ما يكون لا كبير لا صغير بزاف، ونحطوهم في الصني وندهنوهم بصفر بيضه مع شويه نتاع القهوه سريعه الذوبان، ونديروا واحد الخطوط بالفرشيطه من الفوق باش يجينا واحد الزواق من الفوق الفقاس ديالنا. Vous divisez la pâte en 3 boules. Puis vous façonnez des boules de pâte en boudin, ni trop gros ni trop petit, puis vous les disposez sur une plaque ou un plateau allant au four. Pour la dorure, j'ai mélangé un jaune d'œuf avec de café soluble et vous décorez les boudins de pâte de fekkas avec une fourchette pour dessiner des lignes. Pour la cuisson, le four doit être froid, il ne faut jamais préchauffer votre four. Vous faites cuire les boudins au four mi-ouvert pendant 25 à 30 minutes à feu très doux. La cuisson ne doit pas être finalisée, juste à blanc. وبالنسبة للطياب نتاع الفقاس كتدخلوه الفران بارد، ما تكونوش شعلتو عليه من قبل، مده 25 حتى 30 دقيقه. وماذا بكم تخليو الفران شوية مفوج، ما خاصش الفقاس نتاعكم يطيب 100%. كي يخرج الفقاس ديالكم اولا ال boudin ديالكم من الفران وهو عاد باقي حامي، كتغطيوه بواحد السربيته ولا منفخه ولا منديه ولا رشوا عليها الماء، وخليوه هكذاك مغطي بديك السربيته لمدة نتاع 4 نتاع السوايع. Donc, quand vous sortez les boudins du four, vous les enveloppez délicatement dans un linge propre et humide et vous les laissez reposer pendant 4 heures. Et ensuite, découpez les boudins en tranches de 1 cm d'épaisseur, puis vous disposez les فقاص sur un plateau allant au four pour une deuxième cuisson et vous faites cuire les فقاص pendant 25 minutes à feu doux encore une fois jusqu'à ce qu'ils soient dorés. وبصحة وراحة. ومن بعد 4 نتاع السوايع كتقطعوا ال boudin نتاعكم بموس المرصويات نتاع 1 سنتيمتر نتاع العرض، ديروه في الصني وتردوه للفران يطيب على النار ناقصة لمدة 25 دقيقة، وبصحة وراحة.